Singkiang lah lai. Ondeh, kau dah dakek, anu, mana? Atau bangko kan? Ajo, ajo, bawa motor, sinan. Ajo bisa pai ndak dari siko? Ado paniang gua. Manga dia. Bako beberang aja. Awak sakampuang mah. Lalok ambo yo dah. Sakik jo dah. Sakik, bak ado gigi kapitiang. Ambo ko dulu pai dari kampuang ko dah. Ha. Ambo cewek yo paja zaman nan tu dulu ah. Ha, tu? Ambo kecek bialah ambo pai ka Jakarta tu ah. Ambo cari pitih untuak manjapuik Uda dek awak, Om Piaman lo kan. Awak cari pitih pulang, awak 16 taun kini awak pulang siko lai. Awak tingganyo angkek di situ dah. Awak pancangan bulu awak di siko. Awak kambiang ko mudo angkek tu dah. Kini lah gaek kambiang tu ah. Emang 16 taun masih di siko jo kambiang tu, Ro? Iyo dah. Mak malasang iduik di siko. Lamo 16 taun lah siko.